Lasi mo he ta pulo lang he, ke-ap lang ta pulo. Ingkoi pulo tangte penaplo. Ingkoi arni ke neli sita laso abirta kepiji aphansi kevanglo, dak Diphu rongsopi along ilitum chingrum dun nangpo lake. Hong angtan pen ardi kepidun, a pressure kepidun pu hedi ardi pidun nangpo. Hala council kachingvai, council ahem arlo kachingvai along, council along kangni atum ta kaningje abangke rat aning kangsam alam ningjeje te ne chokchelo pu an pachematha un nangji ilitum. Lahelo. Lasi ardi abangke kepidun akenangsot ilitum. Aporlo ilitum. Lasi penap kadokave ta itum jakong horang cherap chiri pen itum. Cherap chiri charchong charchak pen haladak itum arjap thip nang. Lapen kadokave ta hangsar lang nang. Non ephong akachesong ke council asor. Labangso a-eviction klemkle tik ke nelitum ke laso kachesong ke ingtontelo pu itum ningje thip nangpo lapen pachunvek nangpo lake. Lapen jongsi penap council ahem arlo kachingvai atum hong nangkebar pen jongsi birta keme ave, rat aning biri alam, rat aning kangsamse alam si nangbarong pulo tangte haladak pensi kachesong ke nangcheng nangpo. Haladak kachingvai aklam pen. Lapen pirthe along ke pini det longri khei kachepajok atum aphurkimo le itum ingpurdam-et sita, asitin akhei, asitin adet sitame ingsu arhang tomon arve herai kesung keboi chechak-et si adet ke chepejoklo. Adet chepejokji, ekhei chepejokji pulo tangte kesung keboi keduk ke lake chechak nangkokpo, lahelo anamlo lake. Anamlo lake. Anam ketulo lake. Lasi ilitum tuhai nangpo. Muhet pulo ke. Nangnepji te nangpenep nang. Nangpachokji te nangpachok nang. Sita akemang ke chun nangpo, kalite mo eso isu apharman ke ilitum ke kopilo katekangpo ke. Ha bang akengpak aberlo itum lo tekangpo. Laso apap ke ilitum lo chinghor nangpo. Athema non ilitum ta bang akengpak aber kedo nangchengbomlo. Sita mo eso isu akai ke non ateng jongsi dambom langphrong chesongse pulo tangte bang akengpak aber dopemepo. Anke halaso apap ke lake itum aphang along lo charvak nangpo. Athema itum osomar abang patheklo. Patheklo, padinglo. Sita longri longpat pejok van tekang un-edetlo itum. Akesung ke itum si karvak tekanglo ke ante. Jongsi itum longri longpat pajok un-e, longri longpat pathir thip un-e pulo tangte kopisi osomar amahang patheklo ante. Kapasungji aphan chot ma ante. Dei, lalo charju nangpo itum methang aphan. Kapasungji aphansi, bang akengpak aber kebiji aphansi itum osomar amahang pathek ma ante. Halalo itum charju nangpo ke. Lasi sining pirthe rure tik, a-Karbi Anglong ta thirklong nanglang pulo tangte, akemang aphong tin ta paphludut, paphludut abang ke lake chokchelo lake, virvekpo lake. Non neli Karbi Anglong arlo bang akeche atum ko-ansi kechan ma. Laso alam neli angton pu langdam plir pen elong adim jongdam lok ingtung. Elong adim jongdam lokpo, ladak pensi bang ko-ansi kechan ma la ilitum chini pemepo. Bokajan arlo haladak langdamlo pulo tangte arta ningkan 18 pen, arta ningkan 18 pen abat an amuluk aphai jongsi langdamlo pulo tangte kadokave 3500 do haladak Bokajan arlo. Halaso angbong pen ning chibi-iknon, 3500 kadokave. 3500 angbong pen ilitum Karbi Karbak aso atum ke 800 vet. Chimunthi sinang ilitum. 2000 ta le dunde. Karbi Anglong ke lahelo ma ante. Halason adim, halason adim ke ereng sovekpo lake. Pini ilitum ereng keso konat nat adim lo chelang sinang. Phelangpi, nelitum adim lo. Phelangpi Kheroni along non dak lam kedo lo, ereng solo. Laso aphrang dak KSA atum dak kangkir kepha pu ajoine a bike thengpi lam lamdet, laso adim amat lo. Pi apotlo ne ereng keso ke, athema bang aphai chan-olo ke. Pirthe along ke, ake-ong atum ke, akejum aphan ke langrop langsit ke lake dovek pu lake. Jok ta khang un-elo lake, pirthe aron lo. Bang aphai ong munak pulo tangte ong munak atum ke, jersover atum aphan ke lake langjip langret dovek pu lake, khang un-elo lake. Laso apotsi itum aphai chepe-ong nangji, itum ong mu nangji pu kipudam athe ke lahelo. Phelangpi Kheroni lo. Lapen vangthupo dak Howraghat Samaguri along. Kedamtang dak ta Karbi Anglong kangkir kepha ahut hithi kulat ingkir nangji pu kaningje dam ajoine inut Terang sangho areng sopop lo. Pi apotlo areng sopop ke, athema dak ta Howraghat adung tai bang aphai chan-olo ke di. Bang ong-o apotlo, lasi areng sopop lo. Lapen dothulang dak Sukhanjan along. Sukhanjan along abang ke, lake dak Karbi Anglong Autonomous Council sorkar ajakong. O lata grade 3, grade 4 pu akangdai, avoreng avarsai le keklem ta kali, officer amonit si haladak areng sodam. Officer amonit ta areng sodam, sorkar ajakong kedo abangphu ta areng sodam pop pulo tangte, nangli neli lo han chojor chor atum ke thang aman apeng ta avelo dak, bang monit mareng si angtinte dei. Pi apotlo, amuhet neli pu-elo kente. 3500 angbong pensi itum 2000 vet. Lasi konat ma itum aphai kejum, konat ma itum aphai jumdun hek bang nang-ong munak pu adim ke ereng sovek pu lake. Pirthe along aron lo lake, aphai ong munak atum ke aphai kejum aphan ke lake kelangret kelangsit ke lake dovek pu lake. Jonghe aron ke mele pinchong thomkep sita khang un-elo lake. Laso apotsi jongsi itum aphai chepa-ong munak nangji pulo tangte atovar ke lahelo dak. Pini Phelangpi along laso PGR, VGR pu along le do, dak pen ke tharle lap nangpo lahelo. Lahelo tovar lo. Tharle vek nangpo. Dak ahokpet aron ateng langdam pulo tangte, hem kekim kecheng arni amatsi tharle phit, tharle phit nangji apotlo. Seta aningkan ningkan vanglet seta, jokta, jokle anghoi along ingni seta jokta langdam ut abang ta ave, birta en abang ta ave, nang komantu si kevanglo, nang konat pensi kevanglo, nang kopisi keklemlo puta birta en abang ta ave. Nang ko-an si katikilo, koso along le si katikilo puta birta en abang ave. Aning hang abang aling. Karbi Anglong ke abidi masi ave. Jokle vang ta nang dolong, jokle vang ta beha bepar ta klemlong, jokle vang ta dak sakuri nang klemlong, jokle vang ta dak pirthe ta cherai atlong. Jokta thangta khang abang ave, arju abang ta ave. Lasonsi nangmandetlo. Si non abang ke amutpi alam lo, neli kiripo, pading tungtelo. Itum jongsi khei non chepajok nangji pulo tangte atovar si la-an vetlo. Laso atovar along ingsu le do, arhang le do, phurui le do, sangman le do seta kedam nangji atovar lahelo. Athema laso atovar ansi itum, laso atovar dam ansi itum kemang adim lepo. Lasi dak ingsu do, arhang do pu ma itum chetrek phelo te lelelo lake. Nangli Diphu damji pulo tangte pu damvek nangpo. Di ho, pu damvek nangkokpo. Lapu ingsu le do seta dam nangkokpo. Pu damrong te lelelo ke di Diphu ke. Lasi lalo atovar ke. Si don atum rap atum. Itum pansi peta neli hangkonglo, itum akachesong ke la menmen suphlupo, ingsam het titi. Ingsam dapphang titi. Dak lo kechokche abang ke. Mili dappik. Kamili abang. Lasi ining keding abang si non charli nangkokpo. Emethang aphansi chipu nangpo. Anu kaprek aphan kali. Neli methang aphansi chipu nangpo. Ne nening chepaningding nangpo. Ne nening chepaningding nangpo pu abang si ne methang si chipu nangkokpo. Lasi pansi peta pulo laso non ining kithi, laso ning kipung abang ke pamep rinoi. Kapangreng si kapangreng thu nangpo laso ning chi aphan ke. Kapangreng si kapathe kapading thu nangpo. Ansose si ning kipung thu nangpo. Lasi akemang plengple tik, laso ning kithi, laso ning kipung abang itum pangreng pame si la pachan nangpo. Lahelo. Si penap chetong nang. Haladak Diphu rongsopi along itum kadokave ta inghong phrong nang. Jongsi dak kachingvai ahem arlo lutdunlong pulo tangte neli ta dunpo. Lapen hadak kaprek kaprek atum ta dopo. Lapen haladak birta inghong ding nang. Birta keheno lo pu inut lo nangketok kechenglo pu tangte kachesong chengphet nang lahelo. Kardom.